Saratoning nanjo mama Kaduri Pai Maramba Kasama Jalan Nyulici Kajuli kami anjuang samba karena banyak kami meminta izin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nadu pantun sairi ko pundo ka batang hari ka membangki batang tarandang iko bundo datang kamari dari nagari Sungai Nanam. Nomor lot 35.
Manulah bundo kasadonyo saratu ninyat nanjo mama. Ko ragulah tumo. Ambil tali, tolong ayunkan. Ikulah bundo nang kamariku. Jika salah, tolong ampun.